Diyos marahay na banggi sa indo gabos mga tugang. Maluhod po ang gabos pagmamibikan oratio emperata. Sa ngaran ka nama akan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi para sa katuninongan sa kinakban. May herakon asin maugayo na ama, da ika masasabutan ng si isay man na nagsasabwag nin iriwal. Day pwedeng mag-ako sa imo an si isay man na namumuot sa byolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahorasaan, byolensya asin kagadanan. Rangaha an sa imong kaakian asin buksan an samong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray mamidbidan an mga aldaw nin siguradad asin katuninongan. Lugod pa man sa Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katuninongan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan, asin nakakalupog, nabutasan naan sa indang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, nasunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay, surugon asin paglingkudan ang kagabisan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan ang diretsyo kan gabos na tawo, na makuha ang ranga asin kusog kan mga naghihingawa para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man na ang lambang saro sa to magpuunanggad asin dayupot na maglakaw, sa dalan nin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan matapos na lugod ang pagbulos ni dugo kan sa imong banwaan. Inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo. Matindog po para si Regina Shelley. Queen of Heaven, rejoice, Alleluia. For he whom he did merit to bear, Alleluia. Has risen as he said, Alleluia. Pray for us to God, Alleluia. Rejoice and be glad, O Virgin Mary, Alleluia. For the Lord is truly risen, Alleluia. Let us pray. O God, who by the resurrection of your Son, our Lord Jesus Christ, granted joy to the whole world, grant, we beseech you, that through the intercession of the Virgin Mary, his mother, we may enjoy the happiness of eternal life, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Please be seated. Ngunyan iyo ang ikatulong Domingo kan Paskwa kan pagkabuhay liwat. Ang mga intensyones kan satuyang Santa Misa iyang mga minasunod. Thanksgiving offered by Marilu A. de Garcia. Thanksgiving offered by Warren Madrona Malate. Mr. and Mrs. Charlie Barkin and family. Lucky Fortune Seafood Restaurant. Special intention for the gift of life of Pauline Imperial D, offered by Imperial and D family. For safe training, offered by Diana Rose Balderrama. To pass the final examination of my daughter Lorraine May Vallena, studied at University of San Carlos, offered by Jean Vallena. Para sa kapaingaloan ka mga minasunod na kalag, Mario Dulot kan Bitangkur family. Marlo dulot ni Eden Lanuza and children. Loreto asin Bernardo dulot kan Salamenyo family. Para sa death anniversary ni Jackie Net, offered by Calamucha family. Para kina Jesus asin Hipolita, dulot ni Marilo Riofrio. Para kina Teresa asin Pantaleon, dulot ni na Mr. and Mrs. Charlie Barkinan family. Para sa gabos na kalag asin para kay Roger Sr., dulot na Mr. and Mrs. Ernesto Relucio and family.
Sa liwat, Diyos maray nabanggi sa indo gabos mga tugang. Matindog na po ang gabos, sinawiton niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamuot kan Dios, hasinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong spirito. Si Kristong nabuhay liwat, da itulos namimidbidan kan mga tawo. Nagbago na siya nin itsura. Sa Ebanghelyo ngunyan, si Kristo namidbidan lang, kan lubog na an aldaw, asin yaon sinda sa lamesa, sa pagbaak kan tinapay. Tiripon man kita ngunyan, naglulubog an aldaw sa luwas, yaon man kita sa lamesa. Mamidbidan talugod si Jesus sa misang ini. Ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangan tan Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Sinasumpa
mamibi kita. O Diyos, danay lugod na magrokyaw an sa imong banwaan, sa binagong puso nin pagkaaki. Tanganing an nag-uug mangunyan sa pagbalik sa iya kan kamurawayan nin pag-ampon, maghalat lugod kan aldaw nin pagkabuhay liwat, sa paglaom kan tunay na kaugmahan. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Sa babasahon, madadangog ta ang mapangahas na pahayag ni Pedro na si Jesus na ipinako sa krus, na buhay hali sa mga gadan. Patunay ang pagkabuhay luwat ni Kristo kan pag-utob kan Diyos sa iyang panuga, asin tanda na si Jesucristo mananggad, kagurangnan asin paraligtas. Himateon yato ang enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Dangan nagtindog si Pedro, kaiba anunsing apostol, asin nagtaram nin makusog. Mga kapwa ko Hudiyo, asin kamo na mga nag-eerok sa Jerusalem, danguga asin sabutan nindo ang sasabihon ko. Mga Israelita, hinanyo ganindo ang mga tataramon na ini. Si Jesus na taga Nazaret, sinugo ning Diyos. Pinatunayan iyan sa paagi nin mga dakulang gibo, mga milagro sa mga tanda, na ginibo ning Diyos sa tahaw nindo huli sa iya. Aram nindo ini, huli tayaon kamo kan mangyari ini. Sa sadiring kabutan ning Diyos, asin pakaaram, itinaon niya si Jesus sa indo. Ipinapako nindo siya, asin ipinagadan sa mga makasaklan. Alagad binuhay siya liwat ning Diyos. Pinatalingkas siya sa kapangyarihan nin kagadanan, huli ta imposibleng nasa kapangyarihan siya nin kagadanan. Siring sa sinabi ni David dapit sa iya, danay kong nahiling an kagurangnan sa atubangan ko, nasa tuo ko siya, tanganing day ako matanyog. Kaya naugmaan puso ko, an sakong mga tataramon pano nin kaugmahan, asin an sakong laman mapahingalo na may paglaong. Huli ta an sakong kalag, daimo papabayaan sa kinaaban kan mga gadan, daimo itutugot na malapa an hawak kan banal mong surugoon. Itinukdo mo sako ang dalan pasiring sa buhay, papanoon mo ako nin kaugmahan huli kan sa imong presensya. Mga tugang, dai maninigaran na ang satong ginikanan na si David, nagadan dangan ilinubong, an sa iyang linubngan uya digdi sato sagkod ngunyan. Propeta siya, aram niya ang panuga ning Diyos na ang sarunggikan sa iya, matukaw sa iyang trono. Nahiling ni David ang gigibuhon ning Diyos, kaya ipinahayag niya ang pagkabuhay liwat kan Kristo, kan sabihon niyang, dai siya pinabayaan sa kinaaban kan mga gadan, dai nalapaan sa iyang hawak sa lulubngan. Huli ta binuhay liwat nin Diyos si Jesus, mga saksi kami kaini, initaas siya sa tuo ning Diyos. Inako niya sa Ama ang Espiritu Santo na ipinanuga sa iya. Huli sa iya, inigabos na hihiling sa kanadadangog nindongon yan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, ipahiling mo sako ang dalanin buhay. Kagurangnan, ipahiling mo sako ang dalanin buhay. Ampuna ako, O Diyos, sa saimo ako minapaili, minasabi ako sa kagurangnan, ika an sakong kagurangnan, an kagurangnan iyo an sakong kalis, asin piniling kaherasan,
an sakong buhay sa iyang nakakaptan. Kagurangnan, ipahiling mo sako ang dalanin buhay. Uumawon ko an kagurangnan na naguhulit sako, asin sa banggi tinutukdoan ako kan sakong puso. An kagurangnan na mamatean kong danay na harani sako, harani siya, asin mayo nin makakatanyog sako. Kagurangnan, ipahiling mo sako ang dalanin buhay. Kaya nauugma an sakong puso asin kalag, nasa katiwasayan man an sakong hawak, huli taday mo ako itinatao sa kagadanan, asin an sa imong namumutan, dai mo pinapabayaan sa lulubngan. Kagurangnan, ipahiling mo sako ang dalanin buhay. Ipinapahiling mo sako ang dalanin buhay, sa imong atubang yaon an kapanuan nin kaugmahan, sa tuo mong kamot yaon an kaugmahan sagkod lamang. Kagurangnan, ipahiling mo sako ang dalanin buhay. Pinapagirumdom kan ikaduwang pagbasa, na kita tinubos, bako huli kan mga bagay na mapapara, kundi tinubos kita huli kan dugo ni Kristo. Huli ka ini, inaapudan kita na mamuhay na may pagtubod sa Diyos. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa hali sa inot na surat ni San Pedro. Mga namumutan, kung inaapod nindong ama ang Diyos na masuripot, na inuhukuman ang lambang saro, susog sa iyang mga gibo, dapat man kamong magalang sa iya, mantang nabubuhay pa kamo sa kinaban na ini. Aram nindo kung ano ang itinubos sa indo, tanganing makalda kamo sa mayong pakinabang nindong pamumuhay. Naminana pa nindo sa indong mga ginikanan. An itinubos sa indo, bakong sarong bagay na nawawara, arog kan plata o bulawan, kundi ang mahal na dugo ni Kristo, nasiring ka sa kordero, na daing kaninan o digta. Dati na siyang pinili nin Diyos, bago pa lalangon ang kinaban. Ngunyan, ipinapahayag siya sa huring mga aldaw na ini, dahil sa indo. Huli sa iya, nagtutubod kamo sa Diyos, na iyo ang nagbuhay liwat, sa iya asin nagtao sa iya nin kamurawayan. Tanganing magtubod kamo, saka maglaom sa Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan aldaw man sa nang idto, duwa sa mga disipulo ni Jesus ang naglakaw pasiring sa sarong baryo na ang ngaran Emmaus. 11 kilometro hali sa Jerusalem. Naguulay-ulay ang duwang disipulo dapit sa gabos na nangyari. Mantang naguulay sinda, saka nagdidiskutiran, rinanihan sinda mismo ni Jesus. Dangan nakisabay sa saindang paglakaw. Mas kinahihiling ninda si Jesus,
Daininda siya namimidbidan. Hinapot sinda ni Jesus. Anong pinag-uulayan nindo? Naguntok ang duwa, mamundo ang lalawgon. Saro sa inda, ang ngaran Cleopas, nagsimbag. Ikasana ang nagdalaw sa Jerusalem na dai nakakaaram kan mga nangyari kaining mga huring aldaw? Anong pangyayari? Hapot ni Jesus. Nagsimbag ang duwa. Dapit ki Jesus na taga Nazaret, saro siyang propeta na mapangyari sa gibo asin sa tataramon, sa atubang kan Dios asin atubang nin tawo. Isinumbong siya kan samong mga puon na padi asin mga kagsakop, tanganing masintensyahan siya nin kagadanan. Dangan, ipinapako siya sa krus. Siya ang linalauman mi na matubos kan Israel. Lain pa kan gabus na ini, ngunyan iyo an ikatulong aldaw puon kan mangyari idto. Natikbahan kami, tanagkapirang mga babae sa samuyang pag-iriba, amay na nagduman sa lulubngan, asin daininda nahiling an bangkay. Nagpuli sinda, nagsasabi na nakahiling pa sinda nin sarong bisyon nin mga anghel na nagsasabing buhay si Jesus. An ibaming mga kairiba, nagduman man sa lulubngan, asin napatunayan na totoo ang sinasabi kan mga babae. Alagad daininda nahiling si Jesus. Dangan, sinabihan sinda ni Jesus, mga lulong, mga kulang sa pagtubod, sa gabus na sinabi kan mga propeta. Bakong kaipuhan na magtios ngo na an Kristo kan mga bagay na ini, bago siya maglaog sa iyang kamurawayan? Dangan, ipinaliwanag niya sa inda ang sinasabi dapit ki Jesus sa gabus na kasuratan, magpuon sa libro ni Moises, sagkod sa mga surat kan gabus na mga propeta. Kanharani na sinda sa Emmaus, na sa indang dudumanan, si Jesus garumalihis paduman, alagad pinugulan siya kan duwa. Dai ka na magdagos, tasulnop na an aldaw, asin madiklom na. Kaya nag-iba siya sa inda. Nagtukaw sa pagkakan si Jesus sa kaibahan ninda. Kinuan ni Jesus ang tinapay, binindisyonan, binaak, asin tinao sa sainda. Dangan, nabuksan ang mga mata ninda, asin namidbidan ninda siya. Alagad, bigla siyang nawara sa paghiling ninda. Nagulay-ulay sinda. Bakong naglalaad ang satong mga puso, kan nagtataram siya sa to sa dalan, asin nagpapaliwanag kan mga kasuratan. Kan oras man sa nang idto, nagbalik sinda pa Jerusalem, naabtan ninda duman na tiripon an 11 disipulos pati an iba pang kairiba ninda. Nagsarabi an mga ini, talagang nabuhay liwat an kagurangnan, nagpahiling siya ki Simon. Ipinaliwanag man sa inda kan duwa ang nangyari sa inda duman sa dalan, asin kun paanong namidbidan ninda an kagurangnan sa pagbaak kan tinapay. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Halabaon ang mga babasahon. Halaba ang gospel, halaba sa duwang readings, halaba man sa salmo. Kaya mortal sin sa padi kung halabaon pa ang sermon niya. Halipot lang po, sarong hapot sana ang sisimbagunta. Tubod po kamo na buhay si Jesus. Yes or no? Mati po nindo na buhay siya. Yes. We feel and we are convinced. Nagsisimbag siya sa pangadji. Mati ta siya sa kapwa na pag-iribata. Nahihiling ta siyang kaiba sa buhay ta araw-aldaw. We hold this truth in our hearts. Totoong nabuhay liwat si Jesus. Mati ta na totoo siyang buhay. Pero ang simbahan, saro sa na po ang standard na simbag pag hinapot.
Where can we meet the real presence of Jesus? Sa inta siya, pirming mahihiling, pirming mamamatian. Sa po? Sa misa. Ining ginigibot ang unyan, ang Santa Misa, buhay si Jesus. His real presence is here. Balikan ta po ang ebanghelyong binasa ta. Igwang duwang disipulo, naglalakaw, hali sinda duman sa Jerusalem, na witness ninda ang gabos na mga nangyari. Naglalakaw sinda mamunduon. Dangan, a third person joins the two of them. Kaninot, da ininda nabibisto kung sisay ini. Ang sabi, uy, anong pinag-uhurunan nindong duwa? Sabi kan duwa, so mga nangyari duman sa Jerusalem. Sabi kan ikatulo, anong nangyari sa Jerusalem? Sabi kan duwa, di mo aram? Ikasanang da inakaaram, kan gabos na mga nangyari duman. Si Jesus, so linalauman ming maestro na maligtas sa muya, ipinako sa krus, nagadan. Dangan may mga babae kaming pag-iriba, ngunya na ikatulong aldaw na nagsasabi, hali da asinda sa lulubngan, da ininda nako aan bangkay. So iba man nagsasabi na nagkahiling da sa indaan mga anghel, tinataram na nabuhay liwat si Jesus. These two disciples and the other disciples were so confused. Da ipaninda na sasabutan kung anong nangyayari. Kaya ining ikatulong tawong kaibaninda, sabi, O you of slow faith, mga maluyahon ang pagtubod, bakong sinabi na iyan sa tataramon kan Diyos? In scriptures, all of these have been revealed in prophecies. Kaya ining ikatulong tawo, pinaliwanag digdi sa duwang disipulong magkaibahan, ang gabos na tinataram manungod sa Kristo, puon sa libro ni Moises, sagkod sa mga propeta. And when they reached their destination, Emmaus, nagtukaw sa lamesa, inagdaninda na magkakan itong kaibaninda, and their third companion took bread, blessed the bread, broke the bread, and gave it to them. Tulos, nabuksan ang mata kaining duwa. They realized, si Kristo palanso kaibanindang naglalakaw. And they said something beautiful. Were not our hearts burning within us while we were walking on the way, while He opened Scripture for us? May naglalaad na kalayo sa puso mi, habang naglalakaw kami, kaiba mi siya. It was Jesus, alive, risen, walking with them, explaining Scripture to them, and breaking bread with them. Notice, nagpaliwanag ngo na kan tataramon, dangan nagbaak kan tinapay. Importante ang duwang ini. Foundation ini kan Santa Misa. Ang Santa Misa po, nababanga sa duwa. Tataramon, asin Eucharistia. The Word and Holy Communion. Sa Santa Misa, pinapabasog po kita kan kagurangnan, hali sa duwang lamesa. Ini, arog lang ka ini, an porma ka ini, pero lamesa po ini sa paghiling kan simbahan. This is the table of the Word. This is called an ambo. Kaya bawal po digding magtaram nin mga bakong manungod sa tataramon. Bako po ining podium sa program. This is table of the Word. Para lang ini sa tataramon. Hali digdi, binabasa ang tataramon. Kaya importante na ang mga lektor, malinaw magtaram, magayon, makusog magtaram. Taan tinataram ninda, tataramon kan Diyos. Ang padi, kaipuhan niyang sigisiging mag-adal, mag-prepare nin sermon, taan mga tao, naghahalat nin pagiging basog. Nagdigdi ka mo, aram ko, tagusto nindong makadangog nin marahay na sermon. Kaipuhan ang padi, nagpipreparar. Ang pagpreparar po kan sermon, sabi kan maestro mi sa seminaryo, si Father Deng, you know, preparing the homily is like preparing food in the kitchen.
But sabihon, kung pinipili ang ingredients, kung maray ang pakaluto, arog man kaiyan maggibunin sermon, day pwedeng magpakaon nin bakong masiram, day pwedeng magpakaon nin ininit, dapat fresh from the table of the Word. This is the first part. The second part is this table, the table of the Eucharist. Hali digdi, pinapabasog man kita kan banal na komunyon. Ang tuyo ta, kung anong kinakanta digdi, iyulugod magin kita. Pag sige mong kaon nin unhealthy food, natural, unhealthy man ang lawas. Pero pag nagkakaon nin healthy, healthy man ang lawas. Ngunyan, ang mga nakikitukaw sa lamesang ini, nagkakaon ki Kristo. Kung si Kristo ang kinakakan, we should become like Jesus. Kind, patient, generous, forgiving, understanding people because we have consumed Jesus. Kaya duwang lamesa, ang lamesa kan tataramon, as in lamesa kan Eucharistia. Christ is alive. He is here and He feeds us. Sarong aldaw, pagkatapos nin sarong misa, may nagrani sa kuya, a young man, and he said, Father, kaito po, pag nagsisimba ako, I was very excited and passionate about the Holy Mass. Ngunyan po, garo, bored na ako. Ngunyan po, garo, matakbangon na, ordinaryohon na ang misa. I simply told him, maray na lang yaon kapadigdi. Thank God you're still here. Even if you feel that the Mass is boring, even if you feel that this has become ordinary for you and routinary. But the Eucharist is a relationship. Ang relasyon po baga, bako man yan uniform. Minsan maugma, minsan mamundo, minsan steady lang. Ang mga relasyon po baga, sa inot man sa naan kilig, ano po? 40th wedding anniversary po ngunyan kan magurang ko. Sinda kan mga hobin pa, arog man kaiyan ang mga istorya ninda. But what keeps people together in relationships for such a long period is commitment. Arog man po kaiyan ang Eucharistia. So, you show up. Even if you're not very happy, show up at Mass. Pag mamundo, masimba. Pag maugma, masimba. Pira sa Indo ang mga deboto ni St. Jude na nagpuon maghagad ki St. Jude. Kan tinauna ang pinapangadji, di man nagpundo na magbalik digdi. Ano po? Sige-sige ang pagbalik. Dawa mayong hinahagad sa Diyos. Pira na po sa mga volunteers ta digdi sa parokya ang nakaistorya ko. Sabi ninda, Father, dawa pagal, ma-serve. Dawa pagal sa trabaho, kaipuhan kong mag-serve, takulang ang aldaw ko. Dawa paas na, dawa kulang sa turog, mabangon, ma-serve. Pira po sa Indo, ang pagal-pagal kan si manang ini, pero sabi nindo, mapa St. Jude kita, Domingo ngunyan, kaipuhan kong magpasalamat. Thank you for showing up. This is a relationship. And you are here precisely because you know Jesus is alive. And you came here with the intention of encountering Christ who is alive. Ang sinasambata po, bakong ribulto, bakong picture, bakong memory nin sarong nagadan na Kristo. Ang sinasambata, Kristong buhay. Pinapabasog niya kitangon yan sa tataramon, asin sa tinapay. Let us pray in this Mass that Jesus may renew our love for Him. Fall in love with Jesus. Fall in love with the Holy Eucharist. Padabaon ang Santa Misa. Come every Sunday. And if you can, come on weekdays. Come on your good days. Come on your bad days. Pirming iangkla ang buhay sa misa. Iyo ini ang sentro kan sa tuyang pagkakatoliko. May Christ who is alive renew our love for the Holy Mass. Buhay si Kristo. Yaon sa digdi.
Tindog po kita. Ngunyan simbagon taan tataramon, ipahayag taan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglanang kan langit asin daga, asin kesos Kristo ang aking bugtong niya kagurangnan ta, Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Tipunon taan sa tong mga pangangaipo, darhon ta digdi sa lamesa kan sa tong maestro. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, mabuhay na maninigo, susog sa saindang pangapodan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satong pagsaksi bilang mga Kristiyano, magdarani paglaom asin liwanag sa mga maluyaan buot, asin yaon sa kadikluman, nin kawaranin paglaom, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satong komunidad, dainanggad magpasibaya kan mga biyaya na inaako niya to sa selebrasyon kan Eucharistia, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagahelang, mapaumayan asin mapakusog, sa pag-ako kan Eucharistia asin mamidbid na ang sa indang mga pagsakit, sarong pag-alok na makisumaro sa kamurawayan ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ugma sa kapanoan nin buhay, kaiba si Kristong nabuhay liwat, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa silensyo, girom dumuntaan sa tong mga personal na pangangaipo, pati ang mga tawong ipinangako tang ipagpapangadji. Langit nun na Ama, warasan sa mo, an masarig na pagtubod, nakaipuhan mi, tanganing mamidbidan mi an sa imong aki, sa samuyang aroaldaw na pagkabuhay. Inihinahagad mi huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon malugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Namimibi kami kagurangnan,
Akuon mo ang mga atang kan nag-uugmang simbahan, asin sa iya na sa imong tinawan kan dahilan nin siring kadakulang kaugmahan, warasan mo kan bunga nin daing sagkod na kagayagayahan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong spiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na ika kagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ngani, mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Dahil siya naguntok sa pagdulot kan sa diri niya para sa mo, at ngani, danay niyang sinusurog kami sa atubang mo. Idinulot na sakripisyo, dahil na siya ngunyan magagadan, ginadan, siya danay na buhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nagaawit kami kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin nagpasalamat, binaak, dangan tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos sa sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasaklan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod, kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadanasin pagkabuhay liwat,
Nagdudulot kami sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, han sa mong obispo, si Joel, asinan gabos na klero. Siring man, girumdumasa sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, Nuestra Señora de Alegría, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan na patron San Judas Tadeo, si San Pedro, si San Juan, si Santa Maria Magdalena, asinan gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong spirito. magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Uya si Kristong nabuhay liwat, na namidbidan ninda sa pagbaak kan tinapay. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Pamibi sa Obileo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa 75 taon nin sa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidading pagtubod. Tukdoi kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami kaidto ngunyan asin sagkod paman. Pataluboa kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo. Tanganing magi kaming padi, propeta, asin hade, para sa banwaan mo. Huli keso Kristo kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. Matindog po, mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, kaugaying hilingaan sa imong banwaan, asin ang pinagkanigo mong mabago kan mga danay na misteryo, warasan mong magkamit kan pagkabuhay liwat, kan dai matunaw na laman na papamurawayon, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matuko po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po kita ng second collection para po ini sa pagmantinir ka mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 42,836 pesos and 5 centavos. Ang naabag niya to sa siring na oras ng misa, nagabot po sa 4,980 pesos and 60 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 8,993 pesos and 90 centavos. Sa masunod na Domingo, Abril 26, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan asin tada Sunday, kung sa inda darahon tapuan sa tong tada canisters, asin iyo offer po ini sa offertory.
Asin maawat mi man po pasalamatan ang mga nagdonate ka nakaaging semana. Anonymous donors, duwang 1,000 pesos, 700 pesos, 600 pesos, apat na 500 pesos, 400 pesos, 300 pesos, asin 200 pesos. Donation through GCash, 4,800 pesos. NARS EM, 2,000 pesos. WHA Architects, 500 pesos. Jep Togores, 200 pesos. Eduardo Brazil Jr., 500 pesos. Salamat po, asin Diyos mabalos. Next Sunday po, when we return to Mass, it will be the 4th Sunday of Easter. Anapod ta po dyan, Good Shepherd Sunday. Sa Domingong maabot, ipinapangadji ta po ang mga bokasyon. Ang inot na pinakaimportanteng bokasyon, ang bokasyon sa pag-agum. The married life is an important vocation. Bako gabos inaapod sa pag-agum. Pero ang pag-agum, pag linaugan, is beautiful and perhaps the most challenging of all the vocations. Kaya ipangadji ta po ang mga hobenista na nagpapangadji na makapag-agum. It's not a matter of when, it's a matter of who. Hindi po minamadali ang pag-aasawa. Hindi ito paunahan. Ang mas mahalaga ay sino ang papakasalan. Dahil ultimately, iyo po ang importante. It's who, not when. Dangan, yaon po ang iba pang mga bokasyon, ang pagpadi, ang buhay religyoso, madre, misyonero, mga brother, nuns, monks. Iyo po yan ang ipapamibita sa masunod na Domingo. Sasabi ko po ini, tanganing i-anunsyo na nagpuon na po ang pag-entrance exam sa satuyang mga seminaryo. Kung igwa po sa Indo na buot magpadi o kung may midbid ka mo na buot magpadi, please send a message sa Facebook page na angaran St. Gregory the Great Seminary. Duman po maaaraman ta ang mga schedule. Ipangadji ta po ang satuyang mga seminarista o kung may kakayahan po, suportahan ang sa indang pag-eskwela sa seminaryo. Ang pwede pong maglaog, junior high, senior high, college graduate, pati po young professionals. Ako po naglaog ako at age 22. I was already a teacher. I was working for 2 years. Kaya lang may ibang hinahagad. Pwede pa pong maglaog ang young professionals. If you are interested, kung namumuot kita sa misa, kaipuhan ta po nin padi. Please send a message sa St. Gregory the Great Seminary. And let's pray for our priests and seminarians. Tindog na po kita. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong spirito, bendisyonan po kamo, kan mamumuto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa. Lakaw sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.